Ihi, azul fell-awen, imsekri d-yusan ass-agi, tanemmirt-nwen. Tanemmirt i LCAM, le Centre Amazigh de Montréal, i d-yefkan tagnit n wass-agi, wakken ad nemmeslay, ad nekfu ul-nneɣ, ad d-nini ayen nessen, ayen nettwali, ad nefk tamuɣli-nneɣ. Ihi, nekkini xtareɣ ad mmeslayeɣ ɣef tmeṭṭut, ɣef tmeṭṭut di tmetti-nneɣ, mais tameṭṭut mačči d tameṭṭut n wass-agi, tameṭṭut, ad nuɣal ɣer 40 sna ar deffir. Imi timetti tbeddel, tameṭṭut daɣen, amek i tettidir, tbeddel. Mačči am zik, mačči amek i d-ufiɣ jida, i d-ufiɣ yemma, i lliɣ nekkini tura. Ihi, ma tebɣam ad tesɛum tamusni tameqqrant neɣ leqdic s wazal-is, tzemrem ad teɣrem wigad i yuran, i iqelben, i inudan ɣef temsalt-agi, am Yunes Ɛedli. Ma d nekk ad fkeɣ kan tamuɣli-iw d tameṭṭut dayagi, tamuɣli n tmeṭṭut n tyemmat. Crif Xeddam, ad bduɣ s Crif Xeddam, imi yerra azal ameqqran i tmeṭṭut, yeqqar-as di tezlit-nnes, "Cfiɣ i yemma tenna." Deg imeslayen-agi, d-nerr lexbar d akken argaz yettidir neɣ yettimɣur s ttewṣayat n yemma-s, iceffu-yasent, ur tent-itettu ara. Tameṭṭut taqbaylit terba mmi-s. Tura ahat ur trebbu ara, donc amek i d-cfiɣ, nekkini i yejban s timmad-iw, rbiɣ arraw-iw. Tameṭṭut taqbaylit trebbu, nezmer ad d-nini, d aɣerbaz, arebbi n tmeṭṭut d aɣerbaz. Ad terbu mmi-s i wakken ad s-tefk tamusni, ad s-tefk lḥana daɣen. Tameṭṭut taqbaylit daɣen, di leqdic-is n yal ass, nettat i yettḍebbiren deg uxxam. Ayen akk yeɛnan timsalin n uxxam neɣ twacult-is, d nettat i d timḍebbert. Seg uxxam ar berra neɣ seg umnar ar berra d argaz, mi seg uxxam, seg umnar ar daxel tesɛa awal-is. Nettat ay iḍebbren amek akk ara ddunt temsal, ula ma d-yaweḍ mmi-s ad yimɣur i wakken ad s-d-nadi tameṭṭut, d tameṭṭut i yettnadin tameṭṭut ara yaɣ mmi-s. Wagi d ayen yeɛni ara ɣ-d-yawin s lexbar, am akken tameṭṭut tesɛa azal-is di tmetti-nneɣ, si zik, mačči armi d tura. Am akken tecfam daɣen, akken ma tellam dagi, am akken tecfiɣ nekkini, argaz aqbayli ur yettmeslay ara deg uxxam, yettmeslay di berra, mi deg uxxam yettsusum. Nekkini amek i d-cfiɣ zik-nni, imɣaren-nneɣ, am akken d lɛib ad imeslay aṭas deg uxxam, akken ara d-tefk temnaḍt n uxxam ar daxel, d tasusmi. Am akken d tagi d turgza, ur ẓriɣ ara acimi. Ttmeslayen di tejmaɛt, ttmeslayen di berra, mi deg uxxam, d tameṭṭut i yettmeslayen deg umkan n urgaz. Ihi, nezmer ad d-nini, am akken argaz, mi ara d-yekcem s axxam, isell i tmeṭṭut, netta yettsusum. Am akken d territoire n tmeṭṭut. Am akken d-nniɣ daɣen ad d-kemmleɣ deg wawal-agi n Ǧamila, mi d-tenna ɣef winnat, isem-is akken i winna, yebdan la radio tis snat, iruḥ-iyi yisem-is. Ccix Nurdin. Ccix Nurdin. Ccix Nurdin tenna-d yebda-d ur yezmir ara weḥd-s, inuda ɣef terbaɛt n lxalat, imi neẓra zik, ama d ccna, ama d lemtul, ama d isefra, d tulawin kan i ixeddmen ayagi, argaz ɣur-s d lɛib ad yessefru neɣ ad yecnu. Armi d taggara-agi i yuɣal ccna, ibeddel tikli. Ihi, tameṭṭut taqbaylit si zik tessufuɣ iḥulfan-is, tessufuɣ-iten s isefra, s lemtul. Imi tettsetḥi, daɣen tettugad leɛkwala, tettugad lmerta, ma yella tekfa-d iḥulfan-is. Xeṭṭay deg imeslayen-is s lemɛun i ttɣimin, ayagi ǧǧan-aneɣ-tent-id tyemmatin-nneɣ, ssarameɣ d akken ad yeqqim ur yettruḥu ara. Ihi, am akka d-nniɣ, tameṭṭut tettmeslay s les métaphores, awawres. Teḥka i uẓeṭṭa, mi ara teqqim s aẓeṭṭa, wakken ad teḥka i uẓeṭṭa, teḥka i talaɣt, mi ara tmessel, teḥka i lexla, teḥka i texsayt, teḥka i bab igenwan, teḥka même i at laxert, ttmeslayen akked wid yemmuten. Teḥka i yitran, i waggur, i waman, mi ara truḥ ar tala, neɣ mi ara teqqim tessirid iceṭṭiḍen s asif. Tumen aṭas s ugama, s la nature, tameṭṭut tcudd aṭas iman-is, neɣ tudert-is ar s agama. Daɣen d nettat i d-issufuɣen iḥulfan n umdan, ama d lqerḥ, ama d lferḥ. Tesɛa, teǧǧa-d icewwiqen. Tettmeslay aṭas ɣef tmeṭṭut daɣen, tettarra-yas azal i tmeṭṭut. Ama d-tiniḍ tcudd iman-is ar tdamsa, ama d-nini acrud n tsekkurt. Acrud-agi n tsekkurt, meḥsub tettwali tameṭṭut mi ara tleḥḥu akken iwqem lḥal, tcebba-tt ar tsekkurt mi ara tettecrurud. Diɣen bac ad d-hḍer ɣef zzin n tmeṭṭut neɣ la beauté de la femme, ad k-tini allen-is am uɛeqqa uzemmur. Wagi akk meḥsub kra imedya kan akka ixfifen, i wakken ad d-nini am akken tcudd aṭas tiktiwin-is ar tdamsa. Diɣen tameṭṭut taqbaylit tettamen aṭas, tettamen s tirga, la superstition en général. Daɣen, mi ara texdem yir tirga, tḥekku-tent-id, neqqar zeɛma ma txedmeḍ yir tirga, ad terreḍ iman-ik, afus-ik s aman, ad d-tiniḍ ḥkiɣ tirgit i waman, ad tuɣal d laman. Wagi bɣiɣ kan ad d-fkeɣ kra imedya, amek tettidir tmeṭṭut taqbaylit. Annect-agi yettruḥu-yaɣ tura, wissen kan ma d-yeqqim neɣ d ayen ad iruḥ ad yenger. Wissen, nekkini ttɛaraḍeɣ akka tikwal ad xedmeɣ amek i txeddem yemma, i wakken ad s-mleɣ i yelli, mais tidet kan, ur friḥeɣ ara s wayen xeddmeɣ, imi aṭas, aṭas i ɣ-iruḥen, aṭas i iruḥen deg wejdan. Ihi, am akka d-nniɣ, neqqar-d aṭas ma tecfam, neqqar tukksa n ticcurka, wagi d amedya daɣen-nni. Wagi bac ad d-hḍeṛ ɣef la superstition n tmeṭṭut taqbaylit. Daɣen i nettmeslay, ma d-nehder ɣef tdamsa, am akken ma tesli bururu, cfiɣ-d yemma ma tesli bururu yessiɣrit, ad iniɣ d ayen yelhan yesfallat. Ma d takwabt, tameṭṭut n bururu, neɣ féminin n bururu, d lmut. Akka, toujours tameṭṭut, le féminin, ça porte malheur. Diɣen taḥbult n lbext. Ẓriɣ ma tecfam-d, kini di taddart-iw, nxeddem taḥbult n lbext i wakken tameṭṭut ad tẓer sani ara tezweǧ. Tamelḥant, ad teččar d lmelḥ. Taḥbult ad teččar d lmelḥ, yugar lmelḥ awren deg-s. Ad tt-tečč i wakken tameddit-nni ad tt-tečč nettat, ad tt-tečč jida-s neɣ yemma-s. Ad ṭṭsent akkenni, ur ttessent ara aman, umbeɛd deg yiḍ ad targu, ad targu truḥ teswa-d aman. Neɣ yella wi s-d-yefkan aman tsew. Donc ilaq ad qelbent, ad xedment l'enquête, ad ẓrent à peu près, bac ad d-tafent à peu près anwa ara tezweǧ teqcict-nni. Nettamen aṭas s wannect-agi, akken ad taweḍ teqcict tilemẓit tamezwarut, akk ad s-tini ma s-xedmi taḥbult n lbext. Ẓriɣ txeddem-tt akk di yal tamnaḍt, nekkni ɣur-neɣ tura ttun-tt, tura ttun-tt, tura d abulunji kan i yessewwayen aɣrum, tiḥbulin deg yexxamen negrent, ṣafi. Ur d lbext i nger. Neǧǧa-d daɣen kra akkagi les formules, ama d-tiniḍ ur ilaq. Zeɛma s-nniḍ ur ilaq ara ad tsurfeḍ i llufan ma imecṭaḥ, lmuc ur yettnerni ara. Ur ilaq ara ad terseḍ ifassen-ik ɣef lḥenk, lmuc ad tfellxeḍ i wayen n diri. Wiyaḍ i d-qqarent akka tyemmatin-nneɣ, deg zik ur fhimeɣ ara d acu-t wawal-agi, ǧǧiɣ c'est une formule magique, finalement, yusa-d ur ilaq, c'est tout, tout simplement et banalement. Daɣen tameṭṭut taqbaylit, azal-is d ameqqran, txeddem daɣen tadamsa, tadamsa neɣ l'économie, imi akken teẓram, zik-nni, argaz ad iruḥ ɣer lexya, ad yerr taqabact ɣef tayet-is, ad izwir, tameṭṭut ad tebɛ deffir, ad yaweḍ ar dinna, ad iqedder isɣaren, tameṭṭut ad ten-id-tɛebbi. Tameṭṭut ad telqeḍ iniɣman, ad d-taweḍ ad ten-tesɣer, nettat akk, yal ass d ccɣel-is, ilaq ad teḥder iniɣman-ines alma wwḍen ad ten-tejmeɛ i ccetwa. Daɣen tesɣaray aksum, tesɣaray ifelfel, abelluḍ, txeddem aṭas tadamsa, neɣ c'est une femme très, très économique. La science, tussna, tameṭṭut taqbaylit, nezmer ad d-nini d agerruj, tamussni-s d agerruj. Tessen ad tdawi, tessen ad tdawi, nekk cfiɣ-d yemma, ma dduɣ yid-s ar lexya, yal leḥcic neɣ chaque plante ay d-tini, tagi telha i wayeḍ, yerna tessen akk isem-nsen. Nekkni tura ur ruḥ-aneɣ akk wannect-nni. Ad d-fkeɣ kan akka kra imedya s umata, am nuyet, amezzir, amagraman, zzeɛter, cciḥ, tijeǧǧigin n lkermus, tidekt, ameẓẓuɣ n yilef, tament daɣen. Yusa-aneɣ-d daɣen sɣur Waɛraben qeḍran. Lḥerfa neɣ ssanuǧ, Neqqar-it dɣa di yiwen akken i necna, aɛeqqa n ssaluǧ, tisura deg mi lefruǧ, ma ger-itt-id ay afaruǧ, zeɛma tessnem-tt irkelli. Wagi tura d ccna akk iruḥen, mi yesɛa akk azal-is, limer yella win yessnen ad iqelleb akk fell-as, ad t-id-isekfel. D agerruj akka d-nniɣ. Le social daɣen, neɣ timetti, neɣ s imetti. Temla-yas i yelli-s, i mmi-s, amek ara temger, ad temmager, pardon, mačči d amger ara temger, ad temmager inebgi. Amek ara bedden yinebgawen, amek ara qedcen di tmeɣriwin, di tmecreḍt, tiwizi, afad n win meqqren daɣen, ttweṣṣin afad n win meqqren, neɣ win yuḍnen. Tettweṣṣi ɣef tfenṭazit, neqqar dɣa, xdem taqbaylit. Nekkni tameṭṭut, awal sin ad d-nini wagi ixeddem taqbaylit, wagi ça fait dans le sens que ixeddem ayen i ilaqen. Ur yettaǧǧa ara wayeḍ ad yeɣli. Diɣen, ixeddem ɣef teqbaylit, ɣef alasen s umata, neɣ les devoirs, izerfan diɣen akken ma llan. Ihi, idles-nneɣ, zik-nni, idles-nneɣ d ayen i nettmeslay, wa yeqqar-it i wa, dɣa yeqqim, yeqqim ɣur-neɣ, yeqqim di tmetti-nneɣ. Nrefd-it, wa irfed, yeqqar-it i wa, wa imal-it i wa, nrefd-it s wawal. Tura tbeddel teswiɛt, tura nuɣal, newweḍ-d ar teswiɛt ilaq ad naru, axaṭer ma ur nuri ara, ma ulac wi yuran. Ilaq ad naru, daɣen ilaq ad nɣer, axaṭer wid yettarun, qlilit wid yeqqaren daɣen. Ihi, idles-nneɣ, ladɣa i d-teǧǧa tmeṭṭut, d ayen i ilaq ad t-neḥrez, ilaq ad t-id-nessekfel, ad nadi fell-as, ad nqelleb fell-as, i wakken ad d-yeqqim. Am akken nettwali timettiwin, timetti tettbeddil. Aql-aɣ nleḥḥu akk akken ma nella, timettiwin akk, les sociétés akk en général, nleḥḥu à l'uniformisation des sociétés. Aql-aɣ nekcem akk, bientôt ahat ad tili la société uniforme, ulac zeɛma ad d-nini timetti taqbaylit neɣ timetti, imi nedda akk deg yiwen akken, yiwet akken n tikli. Acku ilaq, ayen yesɛa d azal-is ilaq ad yeqqim. Xas aql-i rsiɣ taqendurt n Leqbayel, mbeɛd ad ruḥeɣ ad xedmeɣ, ur ttlusuɣ ara taqendurt n Leqbayel, mais ilaq xersum au moins, di temliliyin tidelsanin neɣ di tmeɣriwin, tameṭṭut ilaq ad d-tesbeggen, ad d-tessebgen idles-ines. Aseggas iɛeddan neɣ sin ar deffir, ruḥeɣ ɣer tmeɣra di tmurt. Ufiɣ-n mačči d timeɣriwin n zik. Bon, disc jockey, j'ai rien contre disc jockey, mais cwiya wehmeɣ, aṭas i d-innulfan, aṭas neǧǧa ayen nesɛa i wakken ad nerfed ayen sɛan leǧnas wiyaḍ. Nekk wehmeɣ tislit mi d-bedreɣ d'abord aṣedder-agi, d ayen d-innulfan kan 20 sna ar deffir, taqbaylit zik ur tettṣeddir ara, ur nesɛi ara aṣedder-agi, ad truḥ ad txeddem dagi top model. Diɣen, kecment-d, zik-nni, la robe blanche. Tameṭṭut tislit taqbaylit ad teddu d tislit s la robe blanche. Tekkes abernus-nni, tuɣal tetteddu s la robe blanche. L'alliance. Atan nessusem. Rnan-d aṣedder n waɛraben. Isem-is wala karaku, berkuku, ur ten-ssineɣ akk ismawen yakk la ttlusunt irkelli. Tura taneggarut-agi, rnan-d ihendiwen. Axaṭer tura tislit ma ur tersi ara le sari-nni indien, am akken mačči d tislit. Nekkini je tire la sonnette d'alarme, axaṭer yelha ad d-tjebdeḍ ansi nniḍen. Acimi ur jebbden ara sɣur-neɣ? Acimi ur nettarra ara azal i wayen i nesɛa nekkni, i wakken d wiyaḍ ad d-imuqlen ɣur-neɣ, mačči nekkni ara yettmuqulen kan. Ilaq tura, ilaq tura yal tameṭṭut, tura tiɣri-iw, ad kfuɣ ameslay-iw s tiɣri, ad d-iniɣ ilaq yal tameṭṭut ad tḥaseb iman-is. Nesɛa arraw-nneɣ akken ma nella, nesɛa dderya-nneɣ. Nekk tikwal ma ttmuquleɣ yelli, même mmi, mačči kan yelli, tikwal ma ttmuquleɣ yelli, bɣiɣ ad ttruɣ. Ayen? Axaṭer qqareɣ-as, urweɣ-tt-id mi ǧǧiɣ-tt tḍaɛ. Aql-aɣ nettidir dagi di tmurt n Québec. Iwɛer bac akken agrud neɣ aqrur neɣ taqrurt ad ṭṭfen deg uẓar-nsen. Nekkni daɣen i nserreḥ i llɛeb. Nekkni nefka afus kter. Axaṭer ad d-yekker mmi ad yi-d-ihedder s trumit, tsusuma, le petit déjeuner, yelha yakk wayagi, meɛna ilaq ayen yellan ilaq ad yeqqim. Ilaq un minimum de transmission. C'est un devoir. Ilaq on doit transmettre nos valeurs à nos enfants. Ad d-ikcem inebgi, nekkini ad kecmeɣ akka ɣer tiwaculin dagi d iqbayliyen, ad kecmeɣ tikwal, arraw-nsen ad d-ɛeddin, ama ad d-ɛeddin les somnambules, ulac même pas lxir. Donc wagi, mačči d zzux ara ttzuxxuɣ, mais kan ad d-ikcem yiwen s axxam-iw, ur tettruḥ ara ɣur-s yelli neɣ mmi ad sellmen fell-as, ad s-inin ɛeslama, wala ɣer d-nniɣ, muc la DPJ d-siwel kan. Safi, tura acu bɣiɣ ad iniɣ, tameṭṭut taqbaylit nettat i yettrebbin argaz, xas txeddem. Zik-nni argaz ad d-nini ur yestufa ara, d tameṭṭut i yestufan, tettɣimi deg uxxam, tura aḍar deg uḍar, tameṭṭut teffeɣ ɣer berra, argaz yetteffeɣ ɣer berra. Tura y a pas d'excuse, mais azal ameqqran ar tmeṭṭut i yuɣal. Donc tameṭṭut ur ilaq ara ad tettkel ɣef argaz. Tameṭṭut ad tettkel ɣef argaz, ad s-iṛebbi arraw-is, yečča tfukt. Mačči xaṭer argaz ur yessin ara ad iṛebbi, mais akka, balak d la nature i d-iǧǧan akkagi. Tameṭṭut, même aqrur-nni neɣ taqrurt-nni, neɣ d tameṭṭut i irebbun. Llan yirgazen irebbun, mais irebbi tmeṭṭut yesɛa azal ameqqran. Ad neḥku timucuha s teqbaylit, ad nemmeslay i warraw-nneɣ, ad nettawi ar tmurt ad sen-nemmel. Ur nettawi ara tmurt bac ad zuxxen s wayen ara awin syagi, ad sen-nawi ar tmurt bac ad zuxxen s wayen ara nafen dinna. Voilà, ihi, j'espère pas 30 dqayeq. Ihi, nezmer ad d-nini d akken tameṭṭut taqbaylit d tamusni, d tilelli, d tirugza, d tafenṭazit, d timunni. Tameṭṭut d tirugza. Akka. Tameṭṭut taqbaylit d idles. Iḍelli, temla-yas i yelli-s amek ara tegg aɣrum, amek ara teḥri tamtunt, amek ara teffel seksu. Dɣa ɣef wayagi mmektaɣ-d, même l'oralité, le langage-nneɣ, aṭas i ɣ-ttruḥuyen, imi avec l'évolution des sociétés neɣ du mode de vie, ad d-iniɣ par exemple iɣerbalen. Aql-aɣ dagi. Anta i yesɛan iɣerbalen deg uxxam-is? Akken yesɛa. Sɛan iɣerbalen. Ameɛna amek i k-neqqar, ɛelqen kan qqimen, neɣ ala? Ɛelqen. Ɛelqen cebḥen. Antisifis. Imi ur nessexdam ara. Tura nettaɣ-d seksu n tmacint. Tura, même les mots, la terminologie-nneɣ tettruḥu. Ama ad d-iniɣ, par exemple, ad neddem aɣerbal, ma nefti, cfiɣ zik yemma tenna-yi-d, d-iniɣ, wagi d aɣerbal. Amcercer. Amcercer. Wagi d aɣerbal uɛiwed, wagi d aɣerbal, neɣ taruẓi, amezwaru imcercer, taruẓi. Rnu-yas aɛiwed, après rnu-yas tuqqna. Tuqqna bac akken taftalt ad truḥ ukessar, ad d-igri seksu-nni sufella. Neɣ aleqqem, aleqqem ad d-tiniḍ ad tleqqmeḍ aseqqi. Zik ssewwayen di hmarmiḍen, ssewwayen di tasilt neɣ taccuyt, tura ssewwayen di l'autocuiseur neɣ di la cocotte minute, ulac aleqqem, ur tɛeddaḍ ara l'autocuiseur ad tleqqmeḍ. Donc, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, il y a un danger de perte de notre langage, ilaq ad naf ttawil amek ara t-id-nerr. Xas akken d ṣṣeḥ, ilaq, il faut, soyons réalistes, ur ttaddameɣ ara nekkini tura ɣer bab teftiɣ, ad t-id-awḍeɣ tameddit, ɛyiɣ, impossible. Mais de temps en temps, de temps en temps, les vacances, c'est une activité. Ay da yella ad nessers, ad nefti 5 kilu n seksu aquran, ad nesɣer seksu ɣef ṭṭabla, nesɛa anda nesɣer, tella ṭṭabla. Il y a pas d'excuse, akk ad aɣeɣ cwiṭ n weksum, ad t-sseɣreɣ, ad t-cellḥeɣ, ad t-mellḥeɣ, ad t-sseɣreɣ, ad aɣeɣ ifelfel, ad t-xiḍeɣ s lxiḍ-nni, ad xedmeɣ tameqqunt ifelfel, ad tt-ɛelqeɣ, ad teqqar, ad d-kkseɣ nneɛneɛ si tebḥirt, ad tt-sseɣreɣ, akken ad s-iniɣ i Lita tura nneɛneɛ-agi akken tekfu di ccetwa ulac-itt. Wwḍeɣ 30 dqayeq. Ihi, ad d-greɣ tiɣri i yiman-iw qbel, i yal yiwet daɣen, i yal yiwen aussi, wid yebɣan ad ilin yid-neɣ. Ilaq yal tameṭṭut ad tḥaseb iman-is, ad s-tini d acu ara d-ǧǧeɣ i tarwa-w. Anda-tt teqbaylit-iw? Ma yella mmi neɣ yelli ksan kan am ulli. Axaṭer nekkni niwi-ten-id ar dagi, ilaq ad sen-nizmir, d ṣṣeḥ d ayen iweɛren, d ayen, mi mačči d awezɣi. Iwɛer, d tidet, mi mačči d awezɣi. Axaṭer même di tmurt tura, hna la ttɛicen am di Montréal neɣ xir-nneɣ. Ttɛicen am Leqbayel n zik-nni. Acu ayen yesɛan lmeɛna, kul yiwen, yal yiwen ad imeyyez deg uqerruy-is, ayen akken i yesɛan lmeɛna, ayen akken i yesɛan azal, ilaq ad t-yeḥder. Ihi, ad ssawḍeɣ ɣer taggara, ɛeddaɣ i 30 dqayeq, i wen-iniɣ tanemmirt-nwen.